الله أكبر، الله أكبر. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер умматалде, МухӀаммадил умматалдехун хитӀаб гьабун Къуръаналда абулеб буго: Адамидасан хадуб загьирлъарал умматазул бищун лъикӀаб умматлъун нужер уммат букӀанила. Сунде гӀоло? Кинаб тӀокӀлъиялъе гӀоло? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ЛъикӀалдалъун амру гьабула нужеца, квешаб жодаса нахъги чӀвала нужеца илъие гӀоло. Гьединго цоги Къуръаналъул аяталда Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والعصر, бакъанил гӀужалдалъун гьедулев вуго БетӀергьан, хӀакълъунго инсан жив харкӀас чӀого хутӀаравлъун вукӀуна. Кинал хутӀизегӀан, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات, Аллагьасда иманги лъурал, жудуца лъикӀаб гӀамалги гьабурал хутӀизегӀан, гьелдаги къокълъичӀо БетӀергьан. Хадубги тӀаде абулеб буго: وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ХӀакъаб жоялдалъун цоцазда васиятги гьабурал, насихӀатги гьабурал, ай амру-нагью гьабурал. Гьединго сабруялдалъунги васият гьабурал. Гьелги хутӀизегӀан хутӀарал чагӀи ругила, чӀого хутӀарал чагӀи абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Гьединго буго цоги Къуръаналъул аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. Дур БетӀергьанас цинги росаби, шагьарал гьалаг гьариларо, абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Гьезда гьоркьоб жаниб цоцазда гьоркьоб букӀунеб зулму сабаблъун, وأهلها مصلحون. Гьеб росдал, гьеб шагьаразул агьлу салихӀин, лъикӀал гуро, муслихӀун, жодоца цинги жалго лъикӀал рукӀун чӀечӀого, цогидалги лъикӀал рукӀине гӀамал гьабулел. Гьел ругегӀан заманалъ росу, шагьар гьалаг гьабиларин абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Гьалдалъун гьадинал Къуръаналъул аятал цоги гӀемер-гӀемерал руго. Диналъул вацал, гьалдалъун дие абизе бокьараб жо буго жакъад. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, лъикӀалдалъун амру гьабиги, квешалдаса нахъе чӀвайги. Цинги гьеб суалалъулъ гӀалимзабазул хилаф буго, гьеб жо щинав чиясда тӀадаб жойищ эб кколеб, яги, мисалалъе, росулъ имамас, цинги диналъул цевехъанас, гӀалимчияс абуни, гьабуни гьеб гӀолеб жойищ гьеб амру-нагью? Хилаф буго гӀалимзабазул. Чанги-чанги, цинги гӀалимзабаз, мисалалъе, хасго Малик имамасул мазгьабалъул гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб бугила фарду гӀайн. Щинав чиясда тӀадаб жо бугила гьеб, жинда мункараб жо бихьараб мехалъ гьукъиги, лъикӀалде гӀадамал ахӀиги, жиндасан гъоз тӀалаб гьаби гьабуге. Гьедин абулеб буго гьез. Ал-Имаму Нававияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: амру-нагью гьаби, гьеб бугила фарду кифаят. Ай, росулъ цинги цо чияс гьабуниги хутӀаразасан тӀасан кколеб, цохӀониги чияс гьабичӀого киналго тӀад рекъон чӀанани гъоб мункараб жо бихьараб мехалъ, яги лъикӀлъиялде ахӀизе ккараб мехалъ руцӀцӀун чӀанани, киналго мунагьалдаги кколел, кинал-киналго, гъоб амру-нагью гьаби жидер рес букӀарал, лъай букӀарал, гӀилму букӀарал ва гьеб амру-нагью гьабиялъ жиде цинги кинабгӀаги хӀинкъиги гьабичӀого тезе гӀузруги букӀинчӀинщинал чагӀи хӀакъикъа кколин абулеб буго гъос. Хадуги хъвалеб буго: ثم إنه قد يتعين, цин-цин, щинав чиясда тӀадабги букӀуна гьеб амру-нагью гьабизе, цин-цин. إذا كان في موضع لا يعلم به إلا هو. Гъоб мункараб жо гьабулеб букӀин цохӀо асда гурин лъалареб мехалъ, цогидазда лъалеб гьечӀо, асда лъалеб буго, асда тӀадаб букӀуна гъоб гьабизе. Ва гьединго, أو لا يتمكن من إزالته إلا هو. Яги гъоб мункараб жо тӀаса инабизе, гьукъизе, яги лъикӀаб жо гьабейин абун, цинги тӀад амру гьабизе асулгун рес гьечӀеб мехалъ, ай асул рагӀи гурони къабул гьабулареб мехалъ. Гьеб мехалъ тӀадабги букӀунеб хъвалеб буго имам Нававияс, радияллагьу гӀангьу. Гьалдалъун, диналъул вацал, абулеб буго, гӀемераб хӀалбихьун бихьараб жо буго. Имамасул рузманалда гьабураб вагӀза чанги. Чанги цинги цо-цояз къабул гьабуниги, цо-цоязул рекӀелъе гъолъ нух батулеб гьечӀо имамасул рагӀи. Щайгурелъул гъози имам вукӀунев вуго, просто цеве вуго имам, шаригӀаталъул бицине кколев чи. Яги гъосул гьабулеб рузманалъул вагӀза гьабизе кколеб программа гъосул гъоб къагӀидаялъ букӀунеб буго. Цинги цо-цо чагӀи рукӀунел руго, гъоб жиндир бищун цевесев гӀагарав чияс, бищун цинги цевесев гьудулас абураб мехалъ къабул гьарулел. Гьединалги рукӀунел руго чагӀи. Гьеле гьеб бакӀалда абулев имам Нававияс, радияллагьу гӀангьу, гьесда тӀадаб букӀунеб амру-нагью гьабизе. Гьеб бакӀалда тӀадаб букӀунила. Гьединго гьеб тӀалъи кьола цоги Къуръаналъул гьадинаб аяталъ: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين». Ахиллаалха, дуниялалъул рокъо жал вацаллъун рукӀарал, гьудул-гьалмагъзабилъун рукӀарал чагӀи, диналъул вацаллъун рукӀарал чагӀи, къиямасеб къоялъ цояв цоясе тушманлъун вукӀунила, Аллагьасукьа хӀинкъарал хутӀизегӀан. Щай, тафсир гьабулеб буго гӀалимзабаз. Щайгурелъул, къиямасеб къоялъ пуланаб гьабураб гӀамалалъухъ гӀазаб гьабизе къваригӀани БетӀергьанасеги жужахӀалъ витӀизе къваригӀараб мехалъ, гъов инсанас абизе бугила: «Я БетӀергьан Аллагь, гьаб гьабураб гӀамалалъухъ дие гӀакъуба-гӀазаб гьабулеб батани, гьале гьав дир гьудуласе гьабе гӀазаб». Гьесда лъалебги букӀун, эс дида абичӀо, дун кантӀизавичӀо, малъичӀо абула гъос, килищ битӀула гъосде. Элцинги асие гъов тушман вукӀинарищ гьав сабаблъун, ав витӀулев вугелъул жужахӀалъуве. Гьеле гьел дуниялалъул рокъор вацаллъун рукӀарал чагӀи къиямасеб къоялъ цоцазе лъугьунила тушбабилъун, Аллагьасукьа хӀинкъарал хутӀун. Аллагьасукьа хӀинкъарал кинал? Жиндир гьудул-гьалмагъасул, мадугьаласул, гӀагарав чиясул мункараб жо бихьараб мехалъ, гьаб жо шаригӀаталда бегьулареб жо буго. Яги абизе тӀадаб жо бугеб мехалъ, гъосда лъазабура, гъосда амру гьабура, гьаб жо гьабизе кколеб жо буго абун, гьел чагӀи хутӀун. Гьеб аяталъги цинги бичӀчӀизабулеб буго, диналъул вацал, амру-нагью гьаби, цинги тӀалъиялде бачӀунеблъи чанго-чанго гъодинаб бакӀ хал гьабураб мехалъ. Эцинги гъодинал хилафал ругелъул гӀалимзабазул гьоркьоб умматалда жаниб, цояз тӀадаб, цояз фарзу кифаят абун, нилъеда церехун рукӀарал умматалъул гӀадамал цӀакъ цӀодорго рукӀана гьеб ишалда аскӀо. Хасго ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, хӀежалда вугеб заманалъ гъосда бихьулеб буго доба гӀадамазул мункараб жо. ТӀабигӀат квешлъиги, сабру тӀагӀун рукӀунарищха хӀежалда гӀадамал? ТӀабигӀат квешлъиги мункараб жоги бихьараб мехалъ, гьеб мехалъ гъос цӀалулеб буго гьаб Къуръаналъул аят. Нилъеца цебе цӀалараб: «كنتم خير أمة أخرجت للناس», нуж рукӀанила Адамица хадуб загьирлъарал умматазул бищун лъикӀаб уммат, лъикӀалъун амруги гьабулел, квешалъа нахъги чӀвалел. Гьеб аят цӀалулеб буго гъозие. Хадуги абулеб буго гъос: гьеле гьеб рехсей гьабураб умматалдасан вукӀинзе бокьарав чияс гьелъул шартӀал цӀуне абе. Амруги нагьюги гьабе абе гьев чияс абуна ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Эцинги цоги-цогидасул хӀакъалъулъ щиб абунаниги, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, кутакалда гьелъулъ цӀодорав чи вукӀана амру-нагью гьабиялъулъ. ХӀатта бицун буго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гъосдехун гьудуллъи гьабулев чи вукӀинчӀин абун. Кколеб бакӀалда кколеб жо абунха гъос. ХӀал рекъезаби гьаб тӀад мудагьана, цинги тӀад нахъбахъи гьаб жо гьабичӀого. Цинги гъосул ГӀумар асхӀабасул гьелъ гьудул вукӀинчӀин буго тӀахьазда бицунха, тарихалда бицун. Ва гьединго ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, нилъеда лъала гьев чӀвана Абу Луълу абулев мажусияс. Гъосда ГӀумар асхӀабас гъос лъабго нухалъ ханжар кьабунин буго, цояб каранда, цояб дагьаб гъоркьегӀан, цинги цояб цӀиналда гъоркьан кьабунин гъосда ханжар, лъабго рагьараб ругъун букӀана гъосул хвалил бусада вегунге заманалъ. Гьанже гъосухъе раккизе рачӀунел рукӀанила гӀадамал, гьасул цинги хилафаталъул, халифаталъул чагӀиха, гъосулгун къо лъикӀ гьабизеги. Цинги цо гӀолохъанчи вачӀанила гъосухъе, ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу, гъов гӀолохъанчи щив вукӀаравли хилаф буго, цо-цояз абулев Ибну ГӀаббас, ГӀабдуллагь ибну ГӀаббас вукӀанила гъов. Гъос вачӀун ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, гъосие цӀакъ реццги гьабулеб буго, дуца гӀадлияб къагӀидаялъ гьабулила амирлъи, я муъминзабазул амир, дудалъун исламалъе кӀудияб цебетӀей кканила абун гъосие реццги гьабун, нахъе унеб заманалъ ГӀумарида бихьулеб буго гъосул тӀад ретӀараб ретӀел хӀатӀил хинкӀаздасаги гъоркье ун ракьалдасан бехерхулеб. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, Цинги гьаб хвалил унтиялда вугев чиха, гъосул ругъназул бицунаго хвалеб буго гъоба. Гъосухъе ваккизе вачӀаразул цояс гьекъезе лъим кьураб мехалъ, гьекъезе рахь кьураб мехалъ ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гъосул гьекъараб рахь гьаб цӀиналда гъоркьаб бугеб ругъунаса къватӀиб бачӀанила гьекъараб рахь. Гьанже гъодин вугев чи, гьаб гъосул ракьасан бехерхулеб партал, изар бихьараб мехалъ, ГӀумарица абулеб буго: «Рудду гӀалайял гъулама, рудду гӀалайял гъулама», гьадав гӀолохъанчи тӀадвуссинавила дихъе. ТӀадвуссинавулаго гъов, тӀадвуссун вачӀараб заманалъ ГӀумар асхӀабас гъосда абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, цинги дуца гьаб ретӀел къокъ гьабейила. «Фаиннагьу анкъа ли савбик ва аткъа ли раббик». Гьеб ретӀел, цинги гъоб гъодинаб чӀухӀдай батананиги, гъоб ракьалда бехерхун гъоб ретӀел ретӀин, цинги гъоб мункараб жо бугелъул шаргӀалда жиб беццичӀеб. Цинги гьалъго гьеб ретӀел гьедин къокъ гьабунани, дур ратӀлиги бацӀцӀалъи букӀунила, Аллагьасда аскӀоги мун хӀинкъаравлъун вукӀунила мун. Ай, Аллагьас бихьизабураб къагӀидаялъ ретӀел ретӀаравлъун вукӀунила мун. Гьагъаб бакӀалда вугев чиха ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цинги тӀокӀаб жо ищ букӀунареб ургъел гьабизе? Ахирисеб гӀумрудул сагӀатазулъ жив вугев чи, жиндир цебе гьабун араб цинги хилафат, халифлъигиха. ГӀумар асхӀабас гьагъаб бакӀалдаги амру гьабун, нагью гьабун, гьагъав чи кантӀизавулев вуго. Гьединав вукӀана ГӀумар, радияллагьу гӀангьу. Гьанже жакъад нилъер хӀал цӀеханани, нилъер хӀалалъул хӀакъалъулъ абизе бегьула имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, абурал рагӀаби. Гъос абулеб буго: «Яъти гӀалан-наси заманун», бачӀине буго гӀадамазе заман, «якунул муъмину фигьи байнагьум мислал жифа». Муъминчи гӀадамазул гьоркьов вукӀинзе вуго доб жифат, балкан, долъул мисалда додегӀанги жиб жиндир къимат гьабулареб, жиндир гьедигӀанги жиб хӀалареб, рикӀкӀунареб жолъунха, гӀадамазе бокьулареб жо унха балкан махӀги гъолъул. Гьедин вукӀине вугила ахирзаманда муъминчи. Ва якунул мунафикъ, вукӀинзе вугила цинги гӀадамаз жинде килищги битӀун ишара гьабулев, цӀодорав чи, вукӀинзе лъалев чи абун. Гьаб хабар бицунев чияс абулеб буго: «Я ГӀабдаллагь, я гъосул букӀараб кунят хаваб, я имам АхӀмадила, кин гьеб бичӀчӀулеб дур рагӀаби? Муъминчи кин вукӀунев балкан хӀисабалда, цинги мунафикъ кин вукӀунев, гӀадамаз жинде ишара гьабулев, гӀадамаз жинде килищ битӀун, цинги цӀодорав гӀакълу бугочила абун абулеб гьеб, гьелъул магӀна щиб, имам АхӀмад?» абулеб гъос гъосда. Жаваб гьабулеб буго гъос: «Ал-муъмину иза раа амран бил магӀруф ав нагьян гӀанил мункари лам ясбир хӀатта яъмура ав янгьа». Муъминчиясда бихьараб заманалъила жинца амру-нагью гьабизе кколеб бакӀ, муъминчилъун вугев чиясда сабру гьабизе кӀоларилан амру-нагью гьабичӀого. Хадуги абулеб гъос, гьанже мунафикъ абунани, гъос асдаги рекъезабулила, гъос досдаги рекъезабулила. Гьеле бугила гьелъул магӀна абуна имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу. Гьелъ, диналъул вацал, нилъ рукӀине бегьуларо мунафикъзабилъун. Цинги жиндие щибизе къваригӀараб, дица дирго жаваб кьела, дир лъимал жаваб кьела абун, гьелда тӀубаларо нилъер дин. Гьелда нилъ тӀубаларо, диналъул вацал. Амру-нагью гьаби цохӀо цеве вугев имамасдаги тӀадаб, цохӀо цеве вугев цинги гӀалимчиясдаги тӀадаб жо гуро амру-нагью гьаби. Жинав чияс жинди-жиндир бугеб лъайги, жинди-жиндир бугеб рагӀиги хӀисабалде босун, амру-нагью гьабичӀого тӀубаларо. Ил хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ман раа минкум мункаран фалюгъаййиргьу биядигьи». Мункараб жо жидасан цоясда бихьараб заманалъ, гьеб хисизабе абе квералдалъун. «Фаин лам ястатӀигӀ», гьедин хӀал кӀвечӀунани, «фабилисанигьи», мацӀалдалъун. МацӀалдалъунги хӀал кӀвечӀунани, гьабе абе ракӀалдалъун. Гьеб ракӀалдалъун амру-нагью гьаби. Гьеб бугила бищун гӀодобегӀан даража абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хадубги абулеб буго аварагас: «Ва лайса вараа залика минал имани хӀаббату хардалин». Гьеб ракӀалъги тӀаде рекъанани, мункараб жо, шаргӀалда гьукъараб гӀасияб жо бихьараб заманалъ, гьелдаса хадуб уже рекӀелъ гьечӀила, доб горчицаялъул мугь гӀанасаги иман гьечӀила гьев чиясул рекӀелъ. Нилъ рукӀуна батӀи-батӀиял даражаялда гьеб амру-нагью гьабиялъулъ. Цоясул букӀуна гьаниб хӀадисалда абухъе квералъ гьабизе нагью, амруги нагьюги. Щайгурелъул, рокъов вугев рос, рокъов вугев эмен лъималазул гьеб эсул макъам ккола, гьеб бакӀалда. Квералъ гьабунги амру-нагью гьаби эсда кӀола. Цояв вукӀуна мацӀалдалъун кӀолев. Цинги мацӀалдалъун кӀвечӀонаниги бищун дагьабниги, ракӀалъниги кӀола тӀад рекъечӀого гьаб аса нахъе инзе. Гьебниги гьабе абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьаб бакӀалда цоги тӀаде жубазе бокьараб жо буго, диналъул вацал. Амру-нагью гьабиялъулъ кӀудияблъун бугеб гьунар къваригӀуна, кӀудияблъун бугеб цӀодорлъи къваригӀуна, опыт къваригӀуна амру-нагью гьабиялъе. Щайгурелъул чанги-чанги нухалъ, чанги-чанги бакӀалда бихьараб жо буго, гьеб амру-нагью гьабунин абун, гьабулин абун, жинца тӀадеги квеш гьабураб, яги гьав гьабурав чиги гъо жинда абурав чиги цоцалъ барщарал. Гьединаб хӀасил кьезе кколаро амру-нагью гьабулеб мехалъ. Гьебцинги дие гьеб бакӀалдасан цо гьеб шартӀал руго амру-нагью гьабиялъе рихьизарурал. Цо шартӀ бокьун буго рехсей гьабизе. Гьеб шартӀ ккола бищун тӀоцебесеб иргаялда дуца гъо жинда абулев чиясда мун гурхӀулевлъун вукӀин. ГурхӀизе ккола мун гъосда. Щайгурелъул, дуда гӀадин бичӀчӀараб мехалъ, дуда гӀадин бичӀчӀун бугони, гъос гъо жо гьабизего гьабуларо. Дуцаги гьабулеб гьечӀелъул дуда бичӀчӀун буго гъоб. Мун кантӀун вуго гьелде. Дуда гӀадин бичӀчӀараб мехалъ, гъосги гьабуларо гъоб. Гьецинги амру-нагьиги гьабичӀого тӀубалев гьечӀелъул, гъодин абулеб мехалъ, амру-нагьи гьабичӀого цинги исламалдеги диналдеги гӀаданги ахӀуларелъул, амру-нагьи гьабулелъул цо шартӀ буго бищун кӀвар цӀикӀкӀарасан цояб гъосда гурхӀулевлъун вукӀин. Гъоб дуца гъосда рагӀи абилелде гъоркь бакӀ къачӀай. Нилъеда лъала бокьараб жоялъул мисал бачана, нилъеца цо жо гьабизе ккани гъоркь бакӀ къачӀала. Машин бачизе ккани машин хинлъизабула. Тохтурас укол гьабизе ккани цин лъикӀ зурула дура укол гьабулеб бакӀ, спирт бахула, гьанже гурони рукӀин къазабуларо. Гьаб къагӀидаялъ чиясул рекӀелъе нух батизе кканани, цин гъоркь бакӀ къачӀазе ккола. Дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо чанго мисал бицина. Цо нухалъ Сафаялдаса вачӀараб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир рокъоб батулеб буго ГӀаиша дица базаралдасанги босун, къеда бигъараб, тӀад сураталги рахараб къеда бигъулеб жоха. Гьанже суратал нилъеда щалаха, гьеб хӀадисалда рекъон, суратал ругел рокъове вачӀунаро малаикги. Цинги гьединго бицун буго хӀадисалда, кьучӀаб хӀадис буго, гьебги къиямасеб къоялъ гъозда абулела, гьаб нужеца бахъараб сурат чӀаго гьабе, рухӀ гъе гьалде абун гӀакъуба-гӀазаб кьолела гъос чиясе къиямасеб къоялъ. Гъодинал сурат гъо бугонаниха, гӀакъуба кьезе ккараб. Гьеб отдельная тема буго суратазул суалха, гъодин бицун буго хӀадисалда. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щиб гьабураб? Мункараб жо бихьараб мехалъ, чанго батӀи-батӀияб къагӀида букӀунаха гъоб, ва гьабизе рес бугеб. Жинцаго ун бахун гӀодобе рехизе бегьула. Цинги гьаб жо шаргӀалда хӀарамаб жо бугин абун, рокъойги лъадиялъ вагъдун, гъолда бахъизабизе бегьула. Аварагас гъодин абичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абуна: «ما هذه يا عائشة؟» Гьаб жо щиб жо, ГӀаишат? Гъолъ абуна: «Я Бичасул Расул, цинги берцинлъи рокъоб букӀине абун дица базаралдаса босун букӀана гьаб къеда бигъизе». Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеца абулеб гьаб хӀадис, цинги гьеб сурат бахъарав чиясе къиямасеб къоялъ гӀазаб кьола гьалда рухӀ гъе абун. Яги гьединго абулеб буго аварагас, цинги гьеб сурат бугеб рокъове вачӀунарин малаик абун. Гьагъаб жо абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хадуб цоги гъолъие мисал. Цо къоялъ цо жо жинца абураб жо къабул гьабизе кканани, жинца абулхъе гьабизеги кканани, гъолъие аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоркь бакӀ кин къачӀалеб букӀарабалиха. БатӀаго аварагас абураб жо гьабичӀого асхӀабзаби киданиги рукӀинчӀо, кигӀан квеш абунаниги, лъикӀ абунаниги. Гьеб асхӀабзабазул гӀамал гуро гьеб аварагас абураб жо гьабичӀого тей. Бугонаниги, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъозухъун бугеб гурхӀел загьир гьабун, амру-нагью гьабулелъул нилъее мисалги букӀинзе, цин гъоркь бакӀ къачӀалеб букӀана. Цо къоялъ гъос абулеб МугӀаз асхӀабасда: «والله إني لأحبك يا معاذ». Гьедулев авараг, Аллагьас хӀегила, МугӀаз, мун жиндие вокьулила. Гьанже аварагас жинда гъодин абураб мехалъ, чиясе щиб тӀокӀалъ къваригӀинеб, авараг гьедун кӀалъалего жинде мун вокьулин абун. Хадуб абулеб гъос МугӀазида: «يا معاذ، لتدعن في دبر كل صلاة», дуца дила щинаб какда нахъа гьал рагӀаби абичӀого тогейила дуца: «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Гьел рагӀи абичӀого тогейила дуца. Ай, гъос абулеб букӀинчӀо МугӀазицаха, радияллагьу гӀангьу. Гъодин абуна аварагас, гъул Аби РагӀби абун рахараб мехалъ, МугӀазица абуна: «وأنا والله أحبك يا رسول الله». АллагьасгӀаги дие мунги вокьула, Бичасул Расул, абуна МугӀазица, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гьабго жо, аварагас абурабго жо абулеб чанги батӀияб къагӀида букӀинзе рес буго. Цо чияс гъоб абизе бегьула, цинги гьаб жо аби суннатги бугелъул, щай аб абичӀого толеб бугеб, кӀвахӀаллъулевищ вугев, чанго батӀи-батӀияб къагӀидалъ абизе рес букӀуна гъоб. Аварагас гъоб абуна, абураб гьабичӀого толареб хӀалалъ. Гьаб нилъее мисал ккола. Гьединго ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, нилъеда лъала гъов вукӀана черхалъ къаркъала бугев чи вукӀана гъов. Цинги цо-цо бакӀазда хъван батараб жо буго, кигӀан битӀун бугеб лъалароха дида, батӀи-батӀи бугоналъул риваятал, гъосул чуялда рекӀараб мехалъ ГӀумар асхӀабасул хӀатӀал ракьалда хъвазе гӀагарлъулел рукӀанин абуна. Гъодинаб къаркъала бугев чи вукӀана гъов ГӀумар, радияллагьу гӀангьу. Цо къоялъ аварагас гъосда абулеб буго: «يا عمر، إنك رجل قوي». Ле, ГӀумар, мун вугила къуватав чи. Гьанже гъодинаб цо, цо абулха, комплимент гьабураб мехалъ лъил ракӀ бохулареб. ГӀумар вохана, радияллагьу гӀангьу, гъосул гьурмада рохалил асар загьирлъун бачӀана, вохана ГӀумар аварагас гъосда жинда гъодин абураб мехалъ. Ай, гъодин абураб мехалъ, гьадаса хадуб жо бичӀчӀизе ккола. Щиб жо аварагас абунаниги, гьагъадинаб бакӀалда ракӀ хӀадурун букӀуна къабул гьабизеха бокьарав чиясул. Хадуб абуна гъосда аварагас: «وإنك تؤذي الضعيف». Дуца дила загӀипав чиясе зарал гьабулеб бугила, ГӀумар. «فإذا رأيت خلوة فاستلمه وإلا فكبر وامض». Дуда дила тӀаваф гьабулеб мехалъ, доба ХӀажарул Асвадалъухъе убач гьабизе инзе къваригӀараб мехалъ, доба чӀобого батани айла мун дуе убач гьабизе, чӀобого батичӀунани, дуца Аллагьу акбар абун, долде килищги битӀун, гьаб кверги хатги битӀун, тейила цеве айла мун тӀаваф гьабулаго. Гьагъадин абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу. Гьеб ккола тактика, гьеб ккола къагӀида, амру-нагью гьабиялъул цо къагӀида. Гьединго нилъеда лъалаха тӀахьазда цинги букӀуна гӀарабазул батӀи-батӀиял цӀарал рукӀуна гъозул бицунха. Мисалалъе, ГӀабдул-ГӀузза абун букӀуна, гъолъул магӀна букӀуна ГӀузза абурав ханчалъул лагъ дила абун. Цинги букӀуна Бану Калб, гъолъул магӀна гьабунани бачӀуна гьедул лъимал абун. БатӀи-батӀиял цӀар рукӀуналъул гӀарабазул, данчӀвалал тӀахьал цӀалулеб мехалъ. Гьанже Бану ГӀабдиллагь абулеб тухумалъул чагӀазухъе щвараб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагас цин гъозда абулеб буго, Аллагьас нужер цӀар берцин гьабун бугила, ле, Бану ГӀабдиллагьал. Ай, Аллагьасул лагъасул лъимал абун бачӀуна гъолъул магӀнаха. Нужеца гьаб дидасан нужехъе щвараб дагӀват къабул гьабейила. Къабул гьабуна гъоз. Цинги гьалги, гьал тун хутӀаралги гӀемерал мисалал, диналъул вацал, гьеб буго нилъее аварагас бихьизабураб мисал, гӀалайгьиссалату вассалам, амру-нагьи гьабизе ккараб мехалъ. Бищун тӀоцебесеб иргаялда гъосда гурхӀи. Гъоркьа къачӀазе ккола. Дурдасан абулеб амруги нагьюги гъос къабул гьабила абураб хьулги букӀине ккола. Къабулго гьабиларо абураб бакӀалда абуге абизе хӀарамаб буго гъолъ. Гъозда гьоркьоб тӀадеги гъос инкар ккола, кӀиялго барщула. Ва гьединго ахир гьабун абизе бокьараб жо буго, диналъул вацал, дов имам Нававияс абулеб бугелъул, цинги жинца абун гурого, чияс гьабулареб бакӀ бугеб мехалъ, гъоб бакӀалда амру-нагью гьаби тӀадаб бугила. Цинги имамас абун гьабулареб бакӀалда, цевесев, бищун цевесев гьудулас абун гьабулеб бакӀ букӀуна. Цинги бищун цевесев гӀагарав чияс абун гьабулеб бакӀ букӀуна. Гьеб бакӀалда амру-нагью гьаби тӀалъулел лъазе ккола нилъеда. Гьелъие чӀагояб мисалги руго. Гьаб ахирисеб цо кӀиго анкьалъ дида бихьана гӀолохъабазда жанибха группаялда жаниб. Гъоз гьабун буго эстафета, рогьалил какде жамагӀаталде вачӀунеб къагӀидаха. Жакъа асухъ буго, ас цинги жинда бажарарав чи какде вачӀунарищ метер, метер досухъе кьолеб буго гъобго эстафета, гьас гъобго хӀалтӀи гьабизе, нилъеда бихьана рогьалил какда жамагӀат цӀикӀкӀун буго нилъер. Гьаб гьечӀеб бакӀасан щвараб жо гуро нилъее гьаб, гъоле гъозул хӀалтӀиялъ щвараб жо буго. Гьединго нилъеда бихьараб жо буго дарсилги. Имамас абун вачӀинчӀев чи, гӀагарав чияс абун вачӀана, гьеб нужеда лъала. Щайгурелъул цоги нухалъ абулеб буго, имамасул калам гъозда бичӀчӀулеб буго, рузман къоялъул программада бугеб вагӀза. Ва имамасго абураб жо гӀагарав чиясги абураб мехалъ, бищун цевесев гьудуласги абураб мехалъ, гъозул батӀияб бичӀчӀи баккулеб буго бакӀалда. Гъозул гъолъ, гъозул рагӀиялъ рекӀелъе нух батулеб буго. Аллагьас тавфикъ гьабеги жакъа бицаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.